Tere! Kuidas elada oma elu kui karjääri ja juhtida seda kui oma elu ettevõtlust? Selleks on vaja teadmisi, oskuseid ja hoiakuid. Täna me räägime Kristeliga karjääri valikutest. Tere tulemast, Kristel! Tere, Erika! Millega sa praegu ise tegeled? Mina olen karjäärinõustaja, aga samas ma tegelen väga erinevate asjadega, et olen ka ise selline väikene mikroettevõtja ja ma olen ka vaegkuuljatele kirjutustõlk. Alustame sellest, et mis sa arvad siis, et kui mitu karjääri ühe inimese ellu mahub siis? Tegelikult on niimoodi, et neid karjääre võib olla päris mitu. Et kui natukene laiemalt ringi vaadata, siis öeldakse, et võib-olla sellise ühe elu jooksul on 12 karjääri. Lausa jah. Aga see on ka jälle see, et mida me nagu karjäärina võtame. Kas on, kui ma näiteks liigun raamatupidajast ühest ettevõttest teise ettevõttesse, et kas see on nagu see samm on üks karjäär või see on tegelikult karjäär nagu ühe ametipiires või on näiteks ka see, et kui ma raamatupidajast liigun hoopis, ma ei tea, autojuhiks, et see on nagu... No ma arvan, et pigem inimene mõistab äkki seda niimoodi, et ma olen teinud täiesti suunamuutuse. Jah, seda on tegelikult täiesti erinevalt, et mõned allikad ütlevad, et ikkagi selline 12 tükki võib-olla ikkagi inimene oma elu jooksul teeb ära. Et see on väga huvitav väide ja muide see läheb, CV-d lähevad järjest pikemaks, kuigi nad võiksid tegelikult nagu formaadis olla jälle palju lühem. Kui ma tegelen 12 erineva ajaga, et asjaga, siis kui pikk aeg on mul selleks, et ma jõuaksin sellel alal, mida ma olen uue muutuse teinud, jõuaksin siis, ma ei tea, kõigepealt võib-olla spetsialistiks, peaspetsialistiks, ekspertiks, et ma tunnen ennast, et ma valdan seda teemat. Jaa, vaata, need ongi ilmselt niimoodi, et nad lähevad lühemaks, et ma ei jõuagi tihti peale võib-olla selle spetsialistist, tippspetsialisti tasemele, siis ma liigun võib-olla spetsialisti tasemelt hoopis nagu teisel ametikohal. Et see võib ka täiesti vabalt niimoodi olla, et ta ei pruugi olla, et ma nüüd ühel ametil liigun hästi spetsialistist juhiks, et siis muidugi see 12 karjääri ei ole lihtsalt võimalik. Need on pigema selliseid erinevaid kombinatsioone. Ja mõned asjad vist äkki saavad ka paraleelselt eksisteerida. Absoluutselt, jah. Ja seal ongi tegelikult ju niimoodi, et kui ma palgatööd teen, olen näiteks raamatupidaja, samas ma teen ka võib-olla õhtuti kodus mõnel ettevõttele raamatupidamist ettevõtjana, siis mul on ka tegelikult ju kaks karjääri juba on ju olemas. Et ma olen ettevõtja ja ma olen palgatööline. Just. Et need on nagu kaks sellist kombinatsiooni ja mine tea, minu enda näide, et kolmas töö ka veel, et teen veel kirjutustõlged ka, nii et ongi paraleelselt liigub kolm karjääri. Nii et need kombinatsioonid on väga erinevad ja generatsioonist tulenevalt on ka see, et muidugi, et need, kes on, ütleme, alustanud oma karjääri paarkend aastat varem, et nendel jah, nii palju neid karjääre ei tule, aga mida nooremad on, seda huvitavamad ja põnevamad neid karjääre tulemas on. Ma arvan, et noortele on see eriti nagu hea teadmine, sest seda esimest valikut tehes me ei ole ei välja kujunenud isiksusedega, et meil on mingisugused eelistused, et mis võivad meil elu jooksul, kogemuste jooksul muutuda või siis muutuda veel sügavamaks, mida ma juba valisin ja kui ma olen leidnud oma kire ja mist võib-olla tuleb minu kaasasündinud võimetest ja potentsiaali leidmisest varakult. Siis tegelikult ma arvan, et kas sa oled tajunud seda, et see, et praegu on muutunud maailm selliselt, et see on norm, et meil on mitmeid karjääre ja et ka suured karjääri muutused on elu osa. Absoluutselt, see täpselt nii ongi ja minu mõelest ongi see nagu julgustav noortele, et nad julgevad teha valikuid, mõeldes seda, et okei, ma lähen sellesse kooli, mulle see eriala meeldib, võib-olla mingi kahtlus mul on, eks ju,
aga ma ikkagi võin seda valikut teha üsna julgelt, sest et isegi siis, kui ma nagu tajun mõne aja pärast, et ma tahaksin teha muutust oma karjääris, siis see on täiesti okei. Sa jõuad elus mitu korda ka õppima minna. Ja on erinevaid ameteid, mis on natukene nagu pikema ajaga, mille omandamine on pikema ajaga. No näiteks arstid, võib-olla juristid, piloodid võib-olla, no nendel on see tsükkel õppeks on nagu pikem, aga meil on niivõrd palju ülekantavaid oskuseid, mida meil on võimalik ühest ametist teise ametisse nagu ülekanda ja võimalik väga palju erinevaid töid selle pinnalt teha. Et kuid samas ma ka kuulsin, et ka sellest, et kui pikalt me midagi õpime, aga on olemas ametid, mis on sellised, et ma läksin peale kooli ja varsti lähen pensionile. Jaa, no ja kindlasti on selliseid ameteid, jah. Et nii nagu me kuulsime, et arst võiks olla selline amet ja see täna me oleme siis nii õpetajate kui õpilaste ees, siis kui me vaatame täna ka klassiruumis ringi, siis õpetaja amet on ka küllalt stabiilne, et kui ma olen valinud selle professiooni, siis ma üldiselt liigun selles karjääris niipidi edasi. No see võib nii olla, et aga meil on ju ka erinevaid programme, mis kutsuvad ka õpetaja karjääri inimesi teistest valdkondadest, eks ju, et võib ka siseneda ju õpetajaks tööle minema siis, ma ei tea, 30, 40, neid näiteid tegelikult on. Ja tagasi kooli programmi juures. Tagasi kooli, just, et tegelikult osad ütlevadki, et nad on võib-olla noorest peast tunnud, et õpetaja võiks olla see, mida tahta teha, aga siis on nagu olnudki mingi reisimine, mingi vabatahtlik töö ja teeb natuke võib-olla rahateenimisel orienteeritud seal ja siis ta tunneb, et ta tahab ühiskonnale tagasi anda ja on liigutud siis näiteks õpetaja ameti pool, sest tegelikult on õpetaja amet see, kus on meil kõige rohkem võimalik ühiskonda mõjutada, et hakkame õpilastel on võimalik anda edasi teadmisi, et see on kõige sellise missioonitundega töö. Ja see on ka töö, kus on väga suur läbipõlemise oht. Ja paraku küll. Nii see on, et missioonitundega või missioonist tulenevad tööd tihti peal ongi sellised. Et võib-olla ka siin kohal, et kuidas siis, kui mul on see ka õpetaja identiteet kujunenud, see tähendab seda, et kui ma ühel hetkel tunnen, et ma olen annud palju, ma olen läbi põlenud ja ma olen jõudnud sinna punkti, et ma tunnistan seda endale. Ja kui ma valin täiesti uue karjääri, siis see tähendab seda, et ma hakkan nullist oma mingit identiteeti kujundama. Et kas seda on ka nagu uuritud või et mis nõu või julgustust anda siia seda pööret tegema või minna siis hambad ristis lõpuni? Jaa, mida ka väga palju tehakse. Mida tehakse ka ja mul on endal olnud kliente õpetajate hulgast, on olnud selliseid situatsioone, kus õpetaja ütleb, ma ei taha enam seda tööd teha, ma tahaks just nagu midagi muud teha. Ja siis, kui me nagu analüüsima hakkame, siis selgub tegelikult, et asi on olnud pigem ikkagi kollektiivis ja et see kirg on olnud ikkagi õpetaja töö. Et seal on võib-olla need mõtted on, et kaaluda siis keskkonnavahetust kaaluda võib-olla mingit muud, ma ei tea, pausi on võib-olla raske nagu võtta, aga põhimõtteliselt, et mina olen näinud ka nagu sellist olukorda, et õpetaja kahtlebki, et oma pädevuses, aga tegelikult on seal hoopis mingi suhete teema taga. Aga kui võtta sellist sammu, et kust hakata nagu täitsa nagu nullist minema, siis tegelikult ega ju nullist me keegi ju minema ei hakka, et õpetajal on väga, väga suur pagas, tal on väga palju neid samu ülekantavaid oskusi, millest põgusad, mida mainisin, et on võimalik koolitada, tal on hääl, tal on teadmised, ta saab pakkuda
minna kas või siis korraks hoopis näiteks, ma ei tea, täiskasvanuid õpetama, et ka see on väga selline põnev valdkond. Absoluutselt, jaa. Andragoogika, siis on võimalik teha erinevaid, no mis on nagu, võib-olla nagu kõige kergem on minema hakata vaadata selliseid lähedasi valdkondi, et nii on nagu, noh, võib-olla ei ole nii stressirikas, et kui samas õpetaja teab, et talle nagu tohutult meeldib mööbli restaureerimine, see on midagi hoopis teissugust, eks ju, et siis tal on võimalik hakata vaikselt oma töö kõrvalt seda õppima ja teostama. Et see on kindlasti üks nagu mõte, et kellelgi meil ei ole ju nii, et noh, võiks, aga tihti peale ei ole niimoodi, et pangakontol on summa ja ma saan tulla ära ja aasta aega noh, nagu lihtsalt olla ja õppida uusi oskusi. Et tegelikult kõige parem on siiski alustada töö kõrvalt seda. No ja õpetajatel on päris pikk puhkus, mitte et ma nüüd ei ütle, et peaks puhkuse ajal midagi noh, oma puhkust kasutama ainult õppimiseks, aga tegelikult on võimalik ka erinevaid asju ka katsetada puhkuse ajal, et õppida näiteks juurde, võtta kursuseid, katsetada nii, et et nagu üks karjäär jookseb teise karjääri sisse ja enne seda, et kui ma peaksin otsustama, ma olen saanud katsetada ja vahepeal toimub suunamutud ja ma proovin jälle ühte teist karjääri, teise karjääri sees. No ta pigem on nagu loogiline, et siis sul on ikkagi selline nagu backup olemas, et sa saad, noh, sul on nagu, mina olen hästi sellist plaan A, plaan B, plaan B, plaan C usku, et tegelikult võiks olla selline plaan B igal inimesel, mitte ainult üldse õpetajatel, vaid meil kõigil võiks olla, et kui juhtub midagi, mida me võib-olla ei planeeri, siis mis see minu teine suund võiks olla või kuidas ma liigun. Et selliseid variante tasub kaaluda ja kindlasti ei ole siin noh, ma olen liiga vana, eks ju, noh, kindlasti mitte, et kui saaks selle, noh, see tegelikult me peame ühiskonnana seda kõik koos tegema, kaasa arvatud inimene, kes hakkab liikuma teise karjääri suunas, ka tema peab olema üsna enesekindel, ma just olin hiljuti oma ühe tuttavaga käisin lõunal ja kuidagi juhtus seal mingi brosüür olevat, et seda ette võtta, oi sa meie panus. Mis mõttes, et noh, et tegelikult on KFC juht alustas siis, kui ta oli 75. Ja Coca-Cola ju samamoodi ja et see on täiesti, meil on vaja kuidagi endasse nagu ka rohkem uskuda. Aga nüüd, kui meie kuulate ja hulgas on ka võib-olla on see tunni ajal praegu lahti tehtud podcast, et midagi kuulata ja me saime aru sellest, et kui ma olen teinud valiku, siis see esimene valik õpetab ja kasvatab mind nii palju, et iga järgmine valik ma lähen juba väga palju suurema pagasiga igasse järgmisse valikusse. Aga nüüd nemad, kes võib-olla ei ole teinud, võib-olla ainult suveks tööle on nende kogemus ja nad on esimese valiku ees. Ja siis tekib see, ma ei ole tabanud ära oma sellist kirge või mul ei ole sellist tugevat huvi või külgeda millegi vastu. Ja kui ma valin mingi kooli, siis äkki see läheb tühja. Jaa, ma mõtlesin selle peale, et mida siis oleks nagu kõige targem teha. Et ütleme niimoodi, et kui sa oled, kui sul on juba nagu, millal see teadmine nagu tekib, millal see tühja tekimise tunne nagu tekib, et kui sa oled, nagu ikkagi sul on üle poole tehtud, no siis äkki sa pingutad ja teed selle ära, et sa tegelikult saad selle kaasa, tegelikult see omandatud erijala annab sulle väga palju muid asju kaasa. Võib-olla ma näen oma kolleegide pealt meil käib väga palju kõrghariduse
nagu pooleli jätmist kaaluvad noored, kes mõtlevad, et äkki ma olen nagu nüüd vales kohas, mul on veel nagu aasta aega käia, aga äkki ma ikkagi ei peaks seda tegema. Et siin on tegelikult, ega õigeid vastuseid ei ole, aga meie ei saa öelda, et sa pead nii või teisiti tegema, aga tegelikult see noor võib-olla võiks mõelda, et ma olen 3 aastat või 2 aastat nagu käinud, et äkki ma teen selle ka veel ära ja niivõrd palju kergem on pärast tegelikult muid asju täiendavalt juurde õppida. Meil on hästi palju online asju, meil on võimalik võtta täiend õppekursusi. Üks asi on lihtsalt see, et mina võin siin entusiastlikult rääkida, et see on, noh, et võib-olla, noh, kui sul seda kõrgharidust ei ole, et pole ka hullu, et on võimalik väga palju erinevaid alternatiive ka teha, siiski on teatud valdkonnad, kus see on väga oluline, ülioluline ja see annab ikkagi mingisuguse nagu eelisel sulle teiste kandidaatides, et kui sul ei ole nagu jäänud sinna lõpuni palju, et võib-olla tasub kaaluda seda, et ära see pingutus teha ja ära lõpetada. Ja siis on juba võimalik mingid muid asju peale võtta. Kui sa oled oma teekonna alguses, ka neid on päris palju, kes tajuvad seda kuskil, ütleme, esimese või teise õppekuu jooksul. Neid on palju. Et siin ma tahaks öelda võib-olla õpetajatele, et kutsuge võib-olla rohkem karjäärinõustajaid koolidesse, et või saatke noored, antke neile lõpuklassides rohkem sellist nagu positiivset survet, et minge rääkige nõustajatega, et nad saaksid juba siis neid kõhklusi ja kahtlusi nagu välja öelda, et see on nagu hästi, et see ennetus võib-olla, et nad ei jõuakski üldse sinna. Noh, aga mis siis ikkagi teha, eks ju, et siis sa tuled sealt ära, noh, teed siis aastakene tööd ja üritadki selgust selle jõuda või võtad selle vahe aasta, et millegi pärast me näeme ka seda, et seda vahe aastat väga palju kuidagi, noh, vanemad kardavad võib-olla seda, et... No ju siis seal taga on ka mingi elukogemus, et väga, ja. Kui on raha maitse suus, ja. Et siis on ka väga keeruline sellest uuesti loobuda ja istuda uuesti koolipinkil. Just, jah. Aga noh, need on mõned sellised õppimiskohad ka noortele enditele ja see selguse saamise koht, et ja sinu sellele küsimusele võib sealt enda kogemusest ka öelda, et mina olen õppinud, lõpetanud koolieelse pedagoogika eriala, bakalaureuse kraadi saanud ja ei ole ka ühtegi päeva sellel erialal töötanud, nii et minu valik oligi teadlikult, et ma tahan kõrgharidust omandada ja selle pinnalt hakata muid asju tegema. Ma just mõtlesin, et kui me mõtleme oma tutvusringkonnas ja kui need samad ka kuulejad teevad mingi uurimistöö ja võtavad täiskasvanud, kas need on siis tuntumad või mitte tuntumad või oma perekonna liikmed ja teha selline uurimus, et kui paljud inimesed töötavad oma esmasel erialal ja kui kaugele nad on jõudnud tänu sellele, et see esimene eriala sai omandada, et mida nad ja milliseid mustreid nad näevad. Jah, me teamegi, et on teatud ametid, mis mõjutavad su elu algusest lõpuni, siis sellest valikust kuni lõpuni, aga on teatud ametid, mida on nii kerge üle kanda ja võtta see pagas endaga kaasa järgmisesse ja järgmisesse ja järgmisesse. Ja üks uuring minu mõelest Ameerikas oli, Ameerika teeb alati hästi palju uuringuid, et oligi vist niimoodi, võib-olla ma mingites numbrites võin eksida, aga vist oli niimoodi, et kes lõpetasid ülikooli, nendest ikkagi 80% mingi aja jooksul juba üsna enne 30. eluaastaid tahtsid juba mingid muutusi saada. Et tegelikult see inimene, kes ma astun ülikooli ja see, kes ma sealt, või mis iganes kutsekooli, astun sealt koolist välja, see ei ole see inimene, kes sinna läks. Ja mul on juba siis võib-olla see võrgustik, kes mu ümber on, seal oli hoopis teise eriala inimene veel noh, ka kuidagi seotuna või tema perekond. Ma sain veel täiesti noh, suurepärase mõtte minna midagi muud õppima.
Nii et sealt tulevad need kogemused ja need tulevad meiega kaasa terve elu, nii et kaotada ei ole mitte midagi. Absoluutselt. Ja kui uurida inimeste karjääre, siis on tihti peale on see, et inimene läks ülikooli õppima, viimasel kursusel tehti talle ettepanek, anda ühte kursust, ta andis sõrme, võeti käe ja ta võib praegu öelda, et ma olen 30 aastat pühendanud kõrgharidusele, sellepärast, et mul oli üks otsus, et me ei peaks kartma ühtegi otsust. Absoluutselt, ja seda, et me oleme kuskil viltu pannud, sellepärast, et kõik tuleb kasuks. Et kõik tuleb kasuks, et appi ma õppisin täiesti vale eriala, et sellist asja meie elus enam siin olla ei saa, sellepärast, et see, mis minuga muutub ja mis minuga juhtub selle õpingute ajal, et need on ikkagi elukestvad. Just. Need on elukestvad. Aga võt üks asi, et millest karjääri muutujad ei räägi. Aha. Millest nad siis ei räägi? Mis see valu või mis see seal taga siis on? No seal on kindlasti on, kuidas ma rahaliselt toime tulen, et kus ma, ja tihti peale arvatakse, et nagu ma ennem ütlesin, et ma pean ju selle tegema niimoodi nagu hopseks, ja. Aga seda ei pea, et seda võib hakata nagu vaikselt tegema. Perekond, et ütleme, et karjääri muutuste poole pealt pigem võib olla perekond, me räägime täiskasvanud inimestest, et võib-olla siis ka takistav tegur, et sa oled ju nii palju õppinud, no kuidas sa nüüd tahad ära, miks sa seal ei taha olla, sul on nii hea töökoht, need samad jutud, mis tulevad, sa teenid väga hästi, no kus sa nüüd lähed, eks ju, oled juhiks saanud, no mis, et neid jutte meil on tegelikult päris palju ja jällegi, tegelikult on, see on inimese enda otsus ja kuigi respekt perele, pere on alati nagu väga olulisel kohal, siis tegelikult inimene peab need asjad enda sees ära kaaluma, sest lõpuks on tema see, kes selle otsusega elab. Et see on ka kindlasti üks koht, mis inimestel kuidagi hinges on. Et see on nüüd murekoht. Ja murekoht on ka siis, on see, et see, kuidas ma nüüd kiirelt selle nagu teha saan, siis murekohad on ka see, et juhtidel, et kui ma tahan spetsialistiks minna, kuidas mind siis vaadatakse. Et ja muide see ei ole üldse tavapäratu, et kuskil 40-50 plus inimesed karjäärinõuste juurde jõuavadki sellega, et aga mind ei taha keegi spetsialistiks, ma ei tea, kardetakse, tuled siia, tahad nagu nii lõpuks seda juhi kohta. Need on päris sellised huvitavad lood. Aga samas noori ei võeta sellepärast, et tal ei ole veel kogemus. Absoluutselt. Et jällegi see on selline tööandjate kasvatamise teema natukene. Et ma isegi mäletan, jälle mul on endal ka väga selline huvitav või lai isiklik kogemus, et mina töötasin pikalt personalijuhina ja tahtsin ka karjääri pööret teha. Ja kandideerisin klienditeeninduse valdkonda, klienditeenindus või teenindusjuhtide juhi koha peal. Ja ma ei saanud mitte ühtegi, ma kirjutasin, miks ma tahan, miks ma soovin seda tööd teha. Ja mis ma saaksin nagu tuua teise vaatena, et ma ei ole tõesti seda tööd teinud, aga ma olen värske veri ja mul on kohe, ma tahaks tulla ja teha. Aga tööandjatel on ka paraku, jah, tõesti see, et nad ikkagi, et noh, tal seda kogemust ei ole, et pigem ikkagi ei. Aga üks nagu nipp on ikkagi see, et olla nagu järjekindel. Et ma tean, et ma ühte organisatsiooni kandideerisin. Neil oli millegi pärast sama ajaperioodi jooksul, oli kaks korda, nad seda sama ametikohta täitsid, ja siis läks esimene kord ei õnnestunud. Ja kirjutasin lihtsalt kirja, et näete jälle mina siin, et tahan ikkagi tulla teile kandideerima. Nad saatsid mulle tõesti sellise ka nagu naerumärkidega kirja, et muidugi, et tule vestlusele. Et on vaja võib-olla vahel ka sellist natukene positiivset jultumust. Eestlasliku jonni. Jah, seda ka. Ja mitte seda jätta. Aga nüüd me võtame võib-olla selle teema selliselt kokku, mis ma noppisin sult nagu märksõnu välja.
et noorte poolel see, et ära karda, kui see esmane valik või see ei ole täpselt see, mida sa eluaeg tegema hakkad, sest kui vaadata ümberringi, siis võib-olla igal teisel kolmandal ei ole see see valik, mida nad elus on teinud, sest me oleme teinud väga mitmeid karjääripöördeid. Absoluutselt. Aga see on olnud algus. Ja võib-olla nüüd ka emadena ja sellistena me saame öelda, et seal on parim aeg õppimiseks. Jaa. Et see, kui me praegu ennast täiendame ja õpime juurde, see on meile lisakoorem nii ehk naa, sest ma teen alati arvestades siis kellegi teise elu ja heaolu, et see on parim aeg. Ja tahan veel seda öelda, et miks on see veel parim aeg seal just nagu selles noores eas õppida on see, et meil on tekib see õppiharjumus, meil tekib see himu teadmiste järgi ja see viib meid ka selles natukene küpsemas eas nende teadmiste himuni uuesti, et siis me ei kaota seda ära. Ja mina jällegi oma kogemus, et ma nii mäletan, et kui mina magistrikraadi omandasin, siis ma mõtlesin, et mul oli siis üks laps oli olemas juba tollel hetkel, mõtlesin, et kui ma oleks olnud natukene nagu kiirem ja oleks omandanud selle varem ära, mul ei oleks praegu nii raske olnud, et nädalavahetused pidin oma väikse 2-aastase lapse jätma vanavanemate juurde. No ära ma ta tegin, aga oleks võinud varem teha. Ja. Absoluutselt, sellepärast, et mina otsustasin alles sel sügisel, et ma tahan veel õppida ja otsustasin, et eelmised haridused olid seotud pedagoogikaga, aga vaataks sinna andragoogika poole ja nüüd 4 lapse emana olen ma andragoogika magistris ja ma näen täpselt seda sama asja, mida ma pean mõtlema, läbi mõtlema, et mitte seda, et mitte praegu õppida, aga ma tean, kui palju lihtsam on õppida seal. Ja ei, ma kutsun kõik üles, aga täiskasvanud peas tegema õpinguid ja jätkama õpinguid ja siis sa teed juba seda, et mille vastu sul on kirg ja huvi ja eesmärk ja sa teed seda eesmärgi päraselt, et kui esimene kord läksin ma ülikooli õppima eesti keelt võõrkeelena, siis oli see, et ka pidi minema ja ma tegin seda tööd üle 20 aasta, aga praegu võt, see on mind eluaeg huvitanud. Ma tahan teada, kuidas see täiskasvanud inimene õpib, kuidas teda üldse õppima panna ja õpetada ja see on põnev. Ja siis sa saad teha selliseid suunamuutusid oma karjääris. Ja sa teed kindlasti kodutöid ja selliseid iseseisvaid töid ka palju põhjalikumalt, kui see siin huvitab rohkem. Et esimese õppeajal oli, et saaks kiirelt selle ära tehtud. Aga see andis mulle karjääri pikaks ajaks. Absoluutselt. Ja selle karjääri sees oli väga palju täiendõpet ja väga palju juurdeõppimist ja natukene suunamuutust ühele ja teisele poole. Et noortele see ja võib-olla need, kes on oma karjääris kuskil keskel, siis mina noppisin välja selle, et teine karjäär võib tulla teise karjääri sisse ja kasvada sealt välja ja vahel tuleb teha kannapöördeid. Ja kui ma olen oma arengu uskumuses ja juurdekasvu uskumuses kindel, siis ma saan ka kannapöördeid teha. Absoluutselt. Ja ma ehitan üles uue identiteedi, aga ma ei lähe tühjade kätega, vaid lähen pagasiga. Absoluutselt. Sain ma noppisin oma välja õiged asjad. Väga hea. Nii, aga ma tänan kuulajaid ja ma tänan Kristelit, kes minuga oma mõtteid jagas. Nii, et me ei karda. Ja inimesel võib olla palju karjääre ja kõik, mis me teeme, võib meil elus kasuks tulla. Kõike head teile! Nägemist!